Bir bayırlı erdä üç evelki mezar açıldı. Onnar Kongaz küüyün meralarında bulunêrlar. Mezarlar iki kulturaya hem iki asirä baalıdırlar. Есть много погребений, много сооружений, ров. Burada var çok mezar hem yapı. Orta erdä ring durêr, bu iki yapı da kult işleri. Onnar baalı ortada bulunan mezarlara. Bütündän aldıynan var birkaç mezar eneolit vakıdından. Bir dä büük mezar üçüncü asirdän Hristozun duumasınadır. Одно большое, огромное даже скажу, погребение культуры ямная, датируется третьим тысячелетием до нашей эры. Мы нашли одно впускное погребение эпохи ранней бронзы, которое принадлежит культуре ямная. Bu derin mezar taa üüsek bayırdan açıldı. O meşä aacın odunnarından kapadılıydı. Kapak islää korunmuş. Ondan kaarä taa altı mezar aaraştırılêr. Gömülü insannar Dunayın Çernovodı kulturasından, angıları Bucak kırlarında yaşamışlar. Mezarların ikisi Животиловка kulturasından çekilerlär. Bu kultura Poyraz Kara deniz kırlarından. И было вырыто с более высокого уровня кургана. Данное погребение было перекрыто несколькими деревянными плахами, которые, как видим, очень хорошо сохранились, и, возможно, это дубовые плахи. Göçmen halkların geçinmişlerin aaraştırmaklarını Moldovanın antropologları ilerledeceklär. Костные останки, скелеты, мы их изымаем из могил, мы их отвозим в Кишинёв. İnsannarın kipularını, ani mezarlardan çıkarêrız, Kişinöva götürecez da antropologlar aaraştıraceklar insanın yaşlarını, ölümün sebebini hem başka işleri. Узнать причину смерти, узнать, во сколько лет умер человек и много другой информации. Kurganlıların aaraştırmaklarını Kongaz küüyün topraanda başladılar, çünkü bu yolda geliştirilecek proekt elektriin geçirilmesindä Kişinöv-Vulkaneşti trasasında. Arheologiya anmak eri Kongazın işlenilän erindä, 50 metra M3 Kişinöv-Curculeşti yolunda bulunêr. Bu er için biz bilärdik 10-11 yıl geeri, bir 200 metra bir tarafta buradan var, söledilär ileri kosmostan skanerovать etmişlär, var, ani neredä ileri yaşamış insannar 5-6 bin yıl geeri. Şindi açan çekettilär uje koymaa bu liniyi Kişinöv-Vulkaneşti 400 kilovolttan, ozaman çekettilär, burası düştü под исследование. Bu takım açılışlar yardım ederlär regionun hem memleketin yaşayannarın bakışlarını erimizin istoriyasına diiştirmää, söleer Bilim aaraştırmak merkezin bilim sekretari Vitaliy Boykov. Вот эти открытия, они помогают нам изменить представление о своей родной истории, о своей античной истории. Bölä aaraştırmaklar açêrlar bilgileri antik istoriyasına nicä regionumuzda, ölä dä devletimizdä. Arheologiya aaraştırmakları diiştirerlär bakışlarımızı, ani Bucaan erlerindä başka kulturalar da eveldän yaşamışlar. Истинное представление о исторической картине края в те далёкие времена. Aaraştırmak işleri başarılêrlar. Er, neredä Kişinöv-Vulkaneşti elektrik yolu geçecek, öncä taa iki arheologiya anmaklarını bulmuşlar. Bu takım mezarları hep ölä Burlaçenada hem Novosölovkada aaraştıraceklar. Svetlana Dimitroglu, Väçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.